Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 6 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, zará Rohingyar ham gorór, dini ham gorór, ónora Allaré razi goríbolla niyot goródde náki kissú enamolla, bahádur hoibolla? Yián gom gorí demakot diyóre forok goró. Tuáñr kintu tuáñr háselotottí, tuáñr hás karbarottí, tuáñr kormottí aiyédde cis yián, aiyédde cis yián, tuñí ki Alla razi goríbolla niyot gorór? Náki kiccú tuáñr taarif óibolla gorór? Yián tuñí buzí faribá. Taarifolla goródde óile zaiba de jahannamot, goríba de íno bekar. Yián tokkor gorí loiyó demakor mazé. Toh taarifolla nogoródde óile, Allaré razi goríbolla niyot goródde óile dhoródde háre? Dhoródde háre? Zindi bosór ekkán dhor koumor bútore táigiyói. Zindi bosór. Añára intú zodi Mogoré mari, ó untí de asé koumoré mari felaibó. Ebbere Rohingya koumor zonom óite e halot. Añára zodi intú lorai gorí, óra asé de koume inoré mari felaibó. Baza ki de, yián baza de diya. Hóde intú zodi Mog mari, untú añárar koum mari felaibó. Moot háttun no aiyé, ó bekuf. Moot no aiyé de íba hon? 500 bosór baiccé de íba hon? Asé né? Moot no aiyóre 500 bosór, 200 bosór baiccé de íba hon? Asé né? Tor bafdada soiddó guccí mor, zedún fisottí nosól guzori giyói, yiántu mor baffán asé diya, yiántu beggún guzori giyói. Toh bekkún morodde no né? Uitar baza diyóre e hámman de tui yiántu tíya goráiye ror. Ke? Añára intú kessú goillé hóde untí manúic mari felaibó. Mogor dóri dóriyóre. E ekkán cis loiyóre añára Rohingya koumor lidar cés. Fottí zone yián bafe de. Advance buzdil. Mukaddam buzdil. Añára yiánolla buliyóre ómare kessú no goijjó. Te uite guci, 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 guci mari mari beggún hótom gorí di fele. Baade hóde, "Ó babba, ki goillám?" Cúrutte ki hoó? "Ó mare, manúic un mari felaibó, eçé kessú goillé, étella no mati táko." En hoi no mati táke. Baade Moge guci guci, zaitta ezzon, dinot ezzon, raitta ezzon, dinot ezzon, ezzon dái zargói, ezzon mori zargói, ezzon ziyól di fele, rengu rengu gorí asté asté. "Ó mare, yá ki goillám, beggún de fúrai gel goi." Accá, ene. Aijjó engu engu gorí boi táiba né? Tuñí aijjó engu engu gorí boi táiba né? Héndilla iín Allalla goré de no. Héndilla buijjó de óile híin Allalla goré de no. Tuñí kissú sabácilla ar kissú tuáñr lobbo keyalla, iínolla goró de tuñí. Buijjó né? Toh híinottí Allar dórattú zodi Allaye hádis Kuran muúnti rakí hoódde híin mozin goríle, uitaré ki goríbo de yíanot tuáñr zimmadari nái. Kiyá? Ítar nosíb híte loiyóre aiccé dé. Ítar rizik, ítar háyat, ítar moot, ítar hedayot, iín ítar gín íte loiyóre aiccé dé, íte eçé tuáñr gín loi soledde no. Tuñí kormo goríba de iín loi taré eçé faida óibo de héno nái. Allah hoódde Kuranor mazé, nofa nuksan sirif hálekottú óibo de, mohálukottí kessú nái. Toh mohálukottí zodi honókkan nofa nuksan no ódde óile, tuáñr zoriya tattú keéngorí nuksan óibo? Tuñí eçé Mogólloi larái goillé, oçé hodún bútore manúic asé dé, híinottú nuksan keéngorí óibo tuáñr zoriya? Tuñí Allaré biccác uddá no goró. Tuáñr zoriya eçé nuksan ór, e bafiyóre zodi tuñí eçé larái no gorí boói táikko de óile, tuñí Allaré biccác no goró, Allaye hoiyé de, nafa nuksan mohlukoré mohluke di no fare. Mohluke mohlukoré nafa nuksan di no fare. Sirif Allah fare de. Toi tuñí Allar uore de borosa tuáñttú nái. Toi tuñí oçé ziín buzdilai goríyore, lobbakai gorí bóle gorór, iín dóra hái zoór goi né. Tuñí iín dóra hái zoór goi né. Fúrai giyé tuáñttú iín. Tuáñr moraiyó bekar. Tuñí héçe ziín borbadi thaim borbad gorór, tuáñr thaim iíno bekar. Étalla ziyán gorór Allah razi goríbolla niyote goró. Tuáñr zimma tuáñtte adó ói zagói fán, tuñí diyain jonnot fo fán. Tuñí jonnot fo fán. Jonnot Allah dibo de, honókiyór átot nái. Allaye hoiyé de hé mozin óile jonnot faiba de. Buzdilai goríyore no. Tuñí buzdilai goríyore jonnot tuáñre honókiye no dibo. Étalla ziyán tuáñr hákikot asé, tuáñr ham tuñí gorát táko. Allaye basaibó de, ítare basai felaibó. Baiththá thaimot só, 5 din age. Aijja 6 tarík, 28 taríkké Bormát de Thailand ma busal giyé, zobinoré kira faça gorí felaiyé. Busal íbar mazé 160 fisót gór ebbere guri gari, sinno sára gorí felaiyé, tak gorí felaiyé. 20 fisót goli faribó de híin, maincé dhore no goler, híinor manúic baiccé, tóra mora beci issá manúic baiccé, 60 fisót manúic tuthule goli giyé. Allah héçe bútoreu maincóre basaiyé de. Kintu ehón thani thani manúic kundi kundi nela. Hontí meçir thal híinottí kundi kundi manúic nelar. Kiyá? No maribó de zar moot nái. Ítare honó busale, honó maincé, honó guliye ítare mari no fare. Pakistanot uggúa 85 din basi táki gil goi yar agottú uánor mazé. Maiyafua uggúa. Bangladecór Rana Plaza báinge de ottót héçe 2 mac maiyafua uggúa basi giyói. Hána faní sára. Allaye no maribó de hítare. Háyat zar no fura hítare maroni nái, no maribó Allah hoiyé. Tuñí talla bafiyóre de buzdilai goríyore Allar hókumoré no manor. Tuñí jonnot tuwór de yían faiba de honó chance nái. Allar waste Allaré razi goríbar niyot gorór hoódde híyanor mazé tuñí uitalla bafor, zalla bafa no foré. Halla bafa no foré de. Mohulukottí mohulukolla kiyólla bafa no foré. Hádise hoódde, fuain sáindore edún muhábbot no goró. Ziyánor mazé tuáñttí muhábbotor zoriya háram aníyore hába foré, e fuainde tuáñr juab no dibo, en hoi sáf sáf juab. Fuaine ine háram ainno né hálal ainno, beçiye háram ainno né hálal ainno, tuáñr inor juab no dibo, en hoódde hádisor zoriya sáf sáf juab. Duniyait no dedde óile, akérotot ki dibo fuain sáin, beçi fuain híine? Héçe tuñí tallái háram hálal ekattha goríyore liyaiyóre hábaibolla, zimmadar boniyóre. Tuñí hoódde ki añár izzot añí basaidde. Allah tará hábaibo buliyóre zimmadari loiyóre duniyait di beçáiye de. Allah hoódde añí ítara 60 bosór óiyar di, waicca no raikkúm, ítar hána asé. Tui sinta no gorí, tor ham tui gor. Tor gín tui gor, tor zimmadari tui adai gor. Toré uitar zimmadari loi no di beçái. Yá tuáñra ki goró? Hóde intu larái goríle, untu hóde manúic asé de óde, farar mazé hát gór, hát gór, folana gór, dosana gór manúic asé de, inor hóde mari felaibó. Yá tuñí Allattú aró bec buzó de, nauzubillah. Ín hóde mari felaibó, étalla hóde añára larái gorí no farir de. Tuñí buzdil de, tuñí din no manór de. Tuñí buzdil de, tuñí din no manór de. Din maniyum buli hoi bondai, bondu gorór de tuñí. Mani, kissú sabas olla gorór de, e dila ódde tuáñr. Étalla tuñí Allaré kafi sokto goríyore mano. Gorór ne, goríba ne, kafi sokto gorí dóro legamiya. Uggúa cóhide 70 gua jahannamor mustahek ói giyé de, hé manúic tani loi aibó, enkor hádise. Tóile tuñí hé maincór bútottú ezzon bono na. E maincór bútottú ezzon bonité manúic ubálla sinta gorá no foribó, híba sinta Allar átot. Dekó de no, meçi bútore góilloi de. 60 fisót gór cótkara meçi bútore góilloi. Guri gari ói giyói, kúndi kúndi óri intu neelar. Eçe bútore ziyata manúic. Allaye keén fare? Ene manúic uggúa 4 mitir, 5 mitir gurfa rumor mazé nuañre. 10 mitir lage, 8 mitir, 6 mitir gurfa rum lage. Cáin cagiri, mukayef giri folana, AC mesi loiyóre lage. Óre 5-6 din fori roiyé de, hétte ódde de ziyata neelar. Kiyá? Allaye ítare basaibó, en hoóide ítar hoyat no fura. Mane, etolla tuñí uita sinta no goró, uitare óre Moge maribó de yián. Tuáñr ham tuñí zari rakó, tuáñr hók tuñí adai goró. Tuáñr hók tuñí adai goijjó de óile añárar dec otometik añára faiya. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.